Hej. Tak akan ima suriessa hoissuara. Instagrami marinangui ima takoraasimassuaqanuittuunas. Ksia na nutserlaaqattusseqqaqaangu. Naamassipallakkusuppunga. Ullu fiat ima isikkoqarpua kiisqallukkanaaqqiler. Ksia ullumik una naammasserusupparaneriullua inissaqissappat tak imateruissuungami tamammaaniittussaangilksia amerlaneri maaniittussaappu naluaaluun suminississanersu maqam aallartiineriarum oqaluinnarnanga inissaan piaqarsarneq naluaaqanu innas qulleqangilangasuli kiinnan ksia inimusool piariikannert nalua qanorippiassanersu atartussaksuli riulerimisikkoqarpa amaakakku sulimakku ilioqqangilakka ksia aing kamera inissisimafissa avaneruyummip nalua qanuissanners ayussappa iman qanomma allam inissittariaqissua ma inaalilluumi silikkaanni makkunuisappat pertariaqissuak sia qaamanera naluarasuli qullitaangilangasuli aamma taamaama peqqutaasoruyoriurissuuqanuinnersu pissanganak ajungippatassun tamam ajungip aqang videoliussua siulleq qullissakkur suliaralui tarrassuuti eqqaan qullilersorlui qattunnarsilerpsun tamaa suliassaangam tamaani ksia erininaannarp naammassinissa sapaat akunneri tamaasanaasi saqqummeqqittilissangama ksia untakulaarniarpaa qanuinnerso takoqqammapaa qanurinnersu ajorinngittoruissua taamaallaat ikkua piilaanginnangissaapput taatukaraaruat siulli aallartissinnaangussuma videoliorla nipinginneruyuusarlertussaap massak mikrofon pisiaranikuusa misilerarniarpara ilum iluarnerso neriullua ajungittuaannassaso taakkuungallarput update uani inimi studiaaranguanni makkua pinnersaatin tungangil tamam ksia ua pingisarparpassuak assingiingittuupput ukuaam initaassap allam riulitaassuamaang inisseqqasussan taa pinnersaati ukku imaqarput yaamaayuk atortuaannakkakka burstit mikrofoni atuak allatuivikka ima palit atornerpaasartakkakka taa atortukka taavalu aam atortusuli taa uanip maskaarit singorsaatit taani maqangit immissoo atornerpaasartakkak uanilissappat taavalu oinskykkerrasaat maaniillut vlogger nalungamasuli vlogger ilinniarpara qanut vlogger tassanerlum taakkuungallarput pinnersartarfissara tas taam isikkoqarpa sulitukap aqangu immiussorusuppaa aqangu kusanarnerussajunnarsio ullumik tamaan killikkallarpa aam unnulerami ajungikkisiqqoyanarl isikinnaaqataarusussinnaasarissi takus bye aiken ullarpaalui qaangiup kingullermi immiussiam massak allarujoriurissu pinnersartarfaa nuissuara tukalaarpuk sianni
naneruutit stativer børstikka tarrassuut atortukka pinnersaatit allattavi pikaniippu kukinu atortukka taavali eqqakkakka seqinersiutit pinnersaatit misiliutit atuakka pikan tarraqqapput ikkusuli imaqangaangilla ukku eqqaamangilaksum imaqarners ta uaniipput qimeriaasakka kukinamiutikka naneruutaatikka taamakku aaqqissuakka tukakkuyu taa uani filmiliorlu atortukka taan nuyanu atortuutikka taa eqqaavissakka saviatsillu taa ukku una imaqappallaangila ulluinnerna atortangassakka tassaniikkamik makeup fianarivatsi krimmikkalu qallunul atortukka taa pinnersaaterpissuak orange kykkerrisaa liiperrisaat foundationnerrisaallu taava uani ima puujarikka solpuujarikka saniteringi liipipumaajikka atortuutikka taanuyan atortuuterpissuakkaamuani singorsaatit maskaarit atortuutikka taawalli immerrajuvi swampillu taa sukkujui uani una ilisivik skrivebordet inuinnarm pisiaraaq akisunermi skriveborderraju una 400 kroonilerluu pisiaraaq taa un 800 krooneqap jyskimi roomium ateqarpuna taa uku qullikka ukkuva prosinnim 10 kroonim tilpueqqammata na pisiunga ukkuninga taa peritai starkim pisiaraakka taa issiavingniivim qangali pisiaranikkuara taavalu sofa una qangali pingaap sofaanikuap sovisofaavu taa uyamiisivinga taavalu Marilyn Monroe as ukku ilisassaappu tassa inerasukkasuum taamanni inerataaman sukkasuum qiviarluu takusissaapsuu imarinerai vloggerna ilisimavallaanginnak sungiunniarsarisoriussavaaneriulla nuannarisinnaassangissi eqqarsaatigaapsiniarfinni imma ilangisinnaasangis akuerisinnaapassu pisiniarfiuluan filmiliorsinnaanissara taakkuungallarput eqqarsaatigiinga imma pisiakkasuut takutittarerniarlungi nutarpassuan pissaam qaammam taa Canada allami Mr. review tassani imma nalilersuisartussaunga pisiakka taaqqanu innersu taak pingisarpassuak pingerernikuusaksi visuumi ataasiakkaarlui naattukullam imma eqqartortassuak produkti alla eqqartungikkaluartaan produktiinna qalipaateqarpa tassingiingittun taakilangulluga taakkuungallarp ajungikkisi tullianiaas takoqqikkumaarpugun bye.